Тау, тау. Тау. Да. Ӟечесь, ӟечесь. Ӟечесь. Здрасте. Кытчы мар лыктӥды, вуиды? Вуим, вуим, капчи сюресэн. Тау. Тау. Та сётӥськомы таӵе у юисьлэсь буёлзэ. Керттэлэ отчы колодча доры кызьпуэ, ваньмыз быдэсмоз малпанды. Ладно, озьы мед луоз, озьы мед луоз. Туж трос. Ваньмыз быдэсмоз туннэ. Раиса Александрова вал. Да, татын, отын марымыз. Быдэс даур, быдэс даур, валче улон. Вот таосыз мон тодмасько, таосыз Екатеринбургысь эшъёс, мон таосыз. Озьы, озьы. Озьы, озьы, озьы. Оло, нуналлы кык пол но пӧрылко. Озьы. Озьы. Тодмасько, тодмасько. Тани учкод ини, астэ, астэ учкод. Естественно, тодмасько. Озьы. Да. Ой, молодцы, вот пендочка, вот так вот. Ой, ладно, очень приятно. Тау. Приятно. Тау, тау. Последний ворота, потом вообще, самый ворота, вот с правой стороны. Камам вань, только кыдёкынгес. Тау. Мыноды, ветлэ. Ортчем, Оля. Тау. Тау. Ми тӥледыз эктыны косомы, Олялы но эктоно, Колялы но. Эктон, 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 бадӟым тау. Эктон, кочкон, а? А кытчы керттоно таосыз, меда дальше керттоно. Ну да, да, ма. Ӟечбуресь, гажано куноосмы. Ми фотографироваться кариськом. Ну, да. Раз, раз, два, три, всё, поворачивайся туда. Ваньмы барсук кадь потӥм, блин. Озьы каро, свиданиеды султӥды. Точно, точно. Хорошо. Бырелэ, пожалуйста. пожалуйста, ми доры, Кам вуэн ми тӥледыз пумитаськом. Пыралэ, шемъялэ, сюды куасьме ни дыр, сюресты кузь вал. Нош колодчаимы азьпалады сылэ, отчы коньдон куштэ, чисто узыр мед луоды шуыса. А кызь пуамы ленточкаосты эскертылэ, малпанъёсты мед пӧрмылоз. Пыралэ, пожалуйста. Колодчае коньдон куштоды, ленточкадэс беризэ кертылоды. Чашка сьӧре басьтоно? Чашкады сьӧрады кулэ ке, кытчы ке мыныны. Если ӧвӧл ке, курытэз чашкадэс милем кельтэ. Нам не надо. Тау. Пыралэ. Ого, ӟеч-а? Кин та, кин та, кин та? Чик. Всё. Та видео снимать кариськом-а? Похоже или как? Нормально. Всё. Красава. А мон видео снимать карисько, вот это каждое движение. Ой-ой-ой, не на.